Manera ta kustumber, tur aña Kámara di Komèrsio ta tene un workshop di kon pa siña yena bo formulario di deklarashon di entrada. E aña aki atrobe nos t'ei. Mi nòmber ta señora Maruja Copra, mi ta trahadó di Servisio di Impuesto i ami lo ta esun ku lo bai tene e workshop aki pa Kámara di Komèrsio. Den e workshop aki bo ta siña yena bo formulario di deklarashon di entrada. Dikon e ta importante? E ta importante pasobra asina e Servisio di Impuesto sa sa kiko entrada ku bo tin ta pa wak si bo a paga bon loke ku bo mester a paga òf si bo a paga di mas, pasobra ora bo paga di mas bo por haña bèk. Den e workshop aki nos ta duna bo e tipsnan tambe kiko bo tin ku hasi i kon lo bo tin ku hasiel i na final nos ta siña bo kon bo ta kalkulá kiko bo mes tin ku paga òf sea haña bèk. Pasobra lei ta duna bo e posibilidat di dedusí algun gastu i ta importante pa bo sa kua e gastunan aki ta pa bo yena bo formulario, ya asina bo ta keda na altanto di e formulario di deklarashon di entrada pa ora un hende bisa bo ku bo no ta haña sèn bèk, abo mes por hasi e kalkulashon aki. Pues, nos ta warda bo pa bo bini e workshop aki i siña yena bo formulario bo mes.